Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amene Right Honorable Dr. Michael Usi always akutsegulira ndithu kanema amene takulandirani. Tabwino mukutsegulira kanema amene wa MBC2 on the go komanso mumatsatira bwino nkhani zaluso. Tatifotokozeni ndi mbanga yanu ndi yotani pomwe TV station imene yatsegulira tsiku la lero. Ine kuti choyambirira chitukuko kwambiri kuti chitukuko chimene chafika. Kuti chitukuko chimene kuti chikuyang'ana chitukuko chonse chimayang'ana. MBC2 ndiona kuti kuyang'ana kwambiri achinyamata. Sono anyamata ndi injini ya chitukuko cha dziko. Komanso kuti akhale oyenderera pa chitukuko cha dziko ayenanso adziwe kuna kuti chikuchitika ndi chani. Chifukwa pa dziko pamene pali nkhani zosiyanasiyana zonama zoona ndi anyamata amathamanga kwambiri kudziwa kuti ichi choona ichi chonama. Ndiye kunena kuti zikomo pa chitukuko chimenechi anyamata adziwe kuna kuti ali ntchito yayikulu yofuna kuwauza Malawi kuti izi ndi zonama izi ndi zoona. Chifukwa pano apasula platform imene angathe kuuza dziko zoona. Komanso munthu kuti akhale oyenerera kapena ready kuthandiza kutukula dziko lake, munthu mukhale kuti muli bwino. Tsopano umene ndamvera station inoyo izipereka kwambiri entertainment imenenso ndi mankhwala a munthu kuna kuti ngakuti maganizo enachewa pinchika wako amamvera nyimbo kapena kusangalatsa mtima wako umakhala pansi andi maganizo amakhalapo. Chabwino TV imene ndithu yatsegulidwa momwe wafotokozeranso ndithu kuti zithandizira kupititsa patsogolo luso komanso ndithu tikaona Vision 2063 yomwe ikudiuza ya Malawi yomwe ndikufotokozeranso nena kuti achinyamata afunika akhale patsogolo. Kodi mwina achinyamata tingayambire pati? Choyambirira kusachita chilichonse mwina udziwe kuna kuti ndifuna ndipindule chani. Tsopano achinyamata asangokhala achinyamata pazaka umakhalenso achinyamata pakuganiza. Kwazi matenga kukhala nyamata pazaka kuganiza nkhalamba ndizizigwira. Ndiyo kufunikira nyamata adziwe kuti ndi anyamata pazaka anyamata kuganiza. Komanso aziona kuti maiko anzawo pali zimati models of excellence akutani. Dziko lathu likufuna kuti titukuke. Kuyang'ana za tourism, agriculture, zambirimbiri. Kaya kupeka nyimbo zikuthandiza bwanji. Komanso kumamvesesa kuna kuti palizungumati preferred future. Tukufuna tikhale pati kuti tikafikepo mastep yake ndi otani. Ndi azichita nyimbo zimene aziyika zikhala zomanga kuti anthu azikwera mastep amene achawo kupita pamene dziko likufuna kupita. Osangochita zinthu mwachisawawa mwachisanzo kukacha. Kumadziwa kuti imene kwachamo kuyambira maiti kukafika chikoloko lipanga ichi lipanga ichi. Kodi ichi kuthandiza dziko langa ndi Malawi 2063 zikuthandiza na bwanji. Time management anyamata azidziwa. Pali anyamata ambiri kumana nawo kupita kuti ndingoyenda alibe pali posatha kubwerera. Nena kuti asakhale anyamata pazaka zokha komanso kumaganizo. Chabwino ndathokoza kwambiri Right Honorable Dr. Michael Usi kwa nthawi yanu komanso kutipira kwa studio zathu. Amene ndithu anali mlendo wathu olemekezeka Dr. Michael Usi kutifotokozera ndithu kuti wachinyamata asangokhala wachinyamata muzaka zokha komanso munthu tapanga zodziwika ngati wachinyamata. Kupitira ndithu program yathu ya launch tikhalenso ndithu tikupitiriza kuona kuti panjapo pakuchitika zotani. Ine ndi Shira Kasambiza, MBC2 on the go yabwera ndithu. Tunangoja kuruka, kama mwini fusulelo semu sawa uja, nfusa. Kule mwini, acha.
cholinga cha chimene tinatanira ABC 2 ndisere coordinator chimene tinatanira kuti matasika kunyamira kali pa leo scratch so machakula kuti akarendera na zinazokuwa za kuwasi tena kuti awawa kusabeze malo wao jambo mna makala na kiasi kwa program kwa kundi kwa ama sokolera yani kusa wakile di akiuzo di mwanjeleka Siambie hapo kweli mko na mbona. Mimi atakuona katika mlanda hapa. What this means a lot to us. This is what tunatuuza kujitiambise vitu. So this represents the opening of the door. So if the two you see here, and there is a door there. So this door is being opened. Kichiji achinyamara kwa basa na nina kuti chikali cho kwa chindinze kuzambiri usati chikutsike ya umanze muziki zifundisha kusense ndiye muno mbele machira tina yamba ndi 2 hours mama kena kwa kuti na 4 hours anotule na bus station go through up 24 hours and then nyamara ni jadi ni au besa nzeo zosi anasia if we don't force them, they decide, they discuss the amount of so it's not to can what is the total so it's going to feel like it's what this direction want it to go direction and that's what you see happening and today you're going to witness maybe one of the best creative ideas made by these guys. Thank you. Mawerenga mwerenga ndikufunika because mmadziwa kuti kuti tuchita chani padziko pano dziko lapansi because you are in a global village so you find that Malawi you think you are progressing kumano ena akakuna kupata sino awawazira kuchitazi akuziwa kuti ku Tanzania akapita dziko la kuti anakusafa so it's good kuti mawerenga kumaso kumawasa kuti kuzi tola information must be curious to understand what the subject is. You dive deep. Would you please? You have a cover and you are not so authority. They do read, ask. Although you not matter but still you read on the Azagari Udasukuza. So could you matter what Lamu goes here? This week, also, the benefit so far pano kuti anatsikulira pano tsopano timve kuti kumeneko
mwambo ukhale ukuyenda motana. Akafika akakhala pansi akalandiridwa kumene kumsanja imene yakonzedwa mwapadera, ndiye kuti timva nyimbo ya mtundu wathu kusonyeza kuti zonse zikhale zikuyamba bwino lomwe. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.